Halo guys, ketemu lagi nih sama channel aku, Alia. Nah, jadi aku tuh akan mau tahu nggak guys? Kan aku tuh kan lagi kayak nyari-nyari barang-barang gitu ya untuk membuat kreasi. Terus aku ketemu ini, itu kayak dompet gitu. Nah guys, itu kata mama aku, itu tuh mainan aku kayak stiker-stiker gitu. Terus aku nanya kan, emang iya? Terus katanya iya gitu. Ya udah deh, daripada penasaran mari kita buka. Tapi sebelum buka ini aku mau ngidupin flash dulu karena kayaknya gelap banget ya. Nah, kalau kayak gini kan udah terang. Oke, langsung aja kita bremek nih ya guys. Ini tuh kayak gambar batik gitu tuh. Oke, mari kita buka. Oh, ternyata isinya benar guys, ada stiker tapi kayak ada amplop lebaran gitu ya. Oke. Wow, ternyata banyak. Wah guys, ternyata ada amplop Labubu. Ini tuh tahun lebaran kemarin tapi kemarinnya lagi. Oke, nih. Ini lumayan sih ya, lumayan udah mau dikit, lumayan sedikit ya guys. Oke, next. Wah guys, ternyata ada lagi Lotso ya guys. Ini tuh aku nggak tahu guys. Yang kemarin itu intinya tuh ya guys gimana gitu ya guys ya. Oke. Ini lumayan banyak ya daripada yang Labubu tadi. Soalnya kayaknya tuh guys kebanyakan yang Labubu ya dipakai. Oke, next. Wah, ternyata banyak banget guys stikernya. Kalau tahu aku di DIY pakai stiker ini aja semua. Soalnya banyak banget. Kemarin itu aku nyari-nyari stiker yang kayak gini ya, tapi nggak ketemu-temu. Oh ya guys, aku mau ngomong. Kalian jangan lupa subscribe, like, dan komen. Jangan lupa ya, jangan ditonton aja. Oke, ini kita masukin ke dalam kotak ini. Ini aku buat sendiri ya, itu nggak jelas banget. Oke. Oh ya guys, karena durasinya nggak cukup, kita lanjut besok lagi. Bye bye.